Ang thwi bwchamani, ang tini kisa thuman bwchamani to 7:30 ba 7:45 rok khai tamo. Tamoni hwnkhe brush trash rok bebak khlaibai yakunwi kisa ulo wngthani chair nai asugwi tong phuru khe ani bagina ulo sopaikha. Sopaikha khe ang o phungo sijiri bwthagwi tong phuru khe o gana poriskar haino kaisa kiting hai nogo hwnkhe ang abo haduk bwthai se hinwi tongkha. Hwnkhe abo yathek bai kisa thelarwi o jabra phaisingwi tongkha. Obo cherok ba borok thangwi ni jaga rogo hai khe twi tongkha. Hwnkhe bo naimani tamsa mam bwsa obo, obo tam juda hai hwnkha hwnkha, aboni hwnkhe thaduk bwthai ba ata phol rok se man na naidi. Hwnkhe bo yathek bai thelarwi naikha, naima yagulo ulo bo naimani sondeho wngjak hwnkhe yago twi naiphuru hwnkhe rejo hai. Are aphuru khulugwi naiphuru se saimano bisingo pin, jalni tabi, champe rok, oi, o ba bumsip le. Hwnkhe o somoyo police no inform khlaikha, inform khlaikha hwnkhe no logi logi police rok phaikha. Police rok phaima yagulo police rok bo investigation khlaikha, naimani borok bo ao. Obo bum no hwnkhe norok rode romkha, hwnkhe chwng to poila saimaya ba tangwi. Omo ho koichor rogo somoi hwnkhe nungkha, time koichor rogo? Ei 8:30 ba 8:45 amtwi hai phungni bikholong wngkha. Tarpore hwnkhe police rok ei balti o twi naga ni hwnkhe balti o twi nai obo khlaina borok ni jaga ni theke rescue khai twlangkha. Hwnkhe ang tabuk sana muchungo, koinan muchungo, miya BJP ni kaisa Pekurjala Joynagar o bike rally tongo. Hwnkhe bike rally wngtwtwi je jaga Jompui twi guri thangkha kho. Hwnkhe borok rajniti khlainani tongmani to borok borok khlai tongtwi chwng to naiya. Hwnkhe jani hamjakmung to jotono jani jat khlainai. Chwng naio area no peaceful khe tongthok hwnwi naithani chwng thanai 7 tarikh o bo peaceful rally Jompuijala khlaikha. Er swkang chwng ang meeting khlai tongmani Sonamuri para o, o gana bo bom rijak kha. Erpore IT jail gana bo rijak kha bom. Hwnkhe bazar, Jompui bazar gana bo rijak kha. Hwnkhe ar nogo bosome bosome phai ri thangkha abo saimaya. Ang Tipra Motha ni president khlai tongo. Ba Tipra Motha party ni khoroksa warriors tini ano je sokomornani naimani abo de bongni planning saimaya ta. Phiya ba ang bono sana muchungo. Ang hai khoroksa Tipra Motha ni je warriors no jodi nwng swkangma hwnkhe hajar hajar Tipra Motha warriors achainai, lakh lakh bubagrano jora rinani bagwi phainai. Am bagwino ang joto area ni takhuk jara chwng to tabuk ang uansukmani bektigoto obo political o borok talango hwnkhe to obo BJP ni jara supporter asrito je duskriti khlainai borokni nichoi samung tango. Hwnkhe ang police no bo kokno sakha je norok rajniti ni uddyo nokhorwi somaj seba ni bagwi law and order no thik nang khlaidi, BJP no priority ba Motha no priority ama hai jinis ta naidi. E jaga joto Tiprasa tongnai jara sadharon nagarik tongnai joto jara borok kaham bono jotono e violence soriya tei kaham khe tonnani bagwi no police no bebostha nadi hinwi bo ang o kokno sao ta. Acha, sir ni simung khe sakari. Ani mung khe Arjun Debbarma, ang Takarjala, 12 Takarjala Block Committee ni President, Tipra Motha Party ni.